Pozdrav, dobrodošli na kanal Amel Beširević Bih. Danas vas vodim u Vukotiće, malo selo kod Zence, skriveno između šuma, brda i starih seoskih puteva. Mjesto gdje vrijeme teče sporije, ljudi se i dalje pozdravljaju na sokaku, a svaka kuća ima svoju priču. Ako volite prirodu, mir, bosanske seoske legende, ostanite sa mnom do kraja. Vukotići su selo koje se nalazi sjeverozapadno od Zence u području Doglode. Ime dolazi od davnjašnjih začetnika sela Vukota, Vukotića. U popisu 1604. godine zabilježeno je da Doglot ima 21 muslimana sa baštinama, 2 neoženjena i 4 puste baštine. Interesantno je da se po ovom popisu može zaključiti da je stanovništvo islamizirano na generacije do 2 prije 1604. godine, odnosno 25 do 50 godina ranije. 4 puste baštine su vjerovatno onih koji nisu prihvatili islam i napustili imanja u vrijeme prije popisa: Balaban, Milovac, Juraj i Matija. Ostali vlasnici imanja su po tom popisu bili islamizirani. Kao prvi vlasnici imanja Doglota spominju se Radica, Mojko, Vučeha, Kosović, Radoje, Juraj, Štipan i tako dalje. Pored su stanovnici tadašnjih Doglode plaćali najviše na pšenicu, potom na mješanac, zob. Davali su ušur od povrća, sijena, lana, košnica te crvenog i bijelog luka. Zabilježeno je postojanje i 2 mlina. Lan je uzgajan radi izrade odjeće. Prvo spominjanje Vukotića pod ovim imenom je u popisu iz 1895. godine, kada su uz Šeriće kao popisnu opštinu popisani Jastrebac i Vukotići. Te godine je zabilježeno postojanje 55 nastanjenih i 3 nenastanjene kuće, u kojima je bilo 398 stanovnika, 214 muških i 184 ženskih, svi muslimani. Selo Vukotići je sigurno dosta starije i u ranijim popisima je vjerovatno bilo pod nazivom Doglot ili Doglode kao i Šerići, što je ovdje napomenuto popisom iz 1604. godine. Selo Vukotići je dosta sigurno starije i u ranijim popisima vjerovatno je bilo pod nazivom Doglot, Doglode kao i Šerići, što je ovdje napomenuto popisom iz 1604. godine. Područje ovog džemata obuhvata veću površinu zemljišta, udaljen je od grada Zence oko 30 km. Nalazi se na tromeđi 3 opštine: Zenca, Travnik i Teslić. Džamija je smještena u samom centru sela, nedaleko od odmarališta Bistričak. Gradnja džamije počela je 1989. godine. Život u selu Vukotićima nikada nije bio lagan, ali je bio častan. Radilo se od zore do mraka, njive su se obrađivale ručno, sijeno kosilo kosom, a hljeb se znao cijeniti. Ljudi su se pomagali,
Kada su se gradile kuće, dolazilo je cijelo selo. Kada je neko imao nevolju, nije bio sam. Najveće bogatstvo Vukotića nisu šume ni zemlja, već ljudi, skromni, tihi, vrijedni i gostoprimljivi. Stari mještani nose u sebi sjećanja na vremena kada je selo bilo puno djece, svadbi i narodnih običaja. Njihove priče vrijede više od bilo koje knjige. Svaki razgovor sa njima je lekcija o životu, strpljenju i ljubavi prema zavičaju. Prema popisu stanovništva iz 1971. godine u selu je živjelo 508 stanovnika. Prema popisu stanovništva iz 1981. godine u selu je živjelo 730 stanovnika. Prema popisu stanovništva iz 1991. godine u selu je živjelo 806 stanovnika. I prema popisu stanovništva iz 2013. godine u selu je živjelo 767 stanovnika. I ovdje završavamo naš obilazak sela Vukotići, mjesta koje možda nije veliko, ali je puno duše, uspomena i tihe bosanske ljepote. Hvala vam što ste ostali do kraja, a ako želite još ovakvih putovanja kroz naša sela i krajeve, ostavite like, komentar i zapratite moj kanal Amel Beširević Bih. Do neke nove priče, pozdravljam vas. Thank you.